Y esaki ta what it's all about, e Coolie Cupnan di Trend Alert. Manera bo sa, den cuadro di nos 10 aniversario nos tin henter aña di celebracion. Fiesta, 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 pa abo nos viewer y pa nos Facebook fan. Bo a like y share Trend Alert riba bo Facebook page caba? Wel, awe a yega e dia cu nos a divulga ta ken a gana e Indulgence by the Sea Pure Relaxation Massage cu nos a rifa entre nos Facebook fans cu a share e Coolie Cup campaign mas hopi durante e dianan tras di lomba. Tessa, abo tin honor. Wel, e persona cu a impresiona nos mas pa su likes y sharing ta Rosie Eruskin Boekhout. Check out su portret cu Coolie Cup. Fantastico, toch? Well, Rosie, pasa mañan mes na ATV Royal Plaza, busca bo Pure Relaxation Couples Massage Voucher di Indulgence by the Sea. Pero no worry, Rosie, bo liña ta keda keto bay na awa pa gana e premio grandi.